pigi di Perpustakaan Nasional Indonesia. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Halo guys, napa kita so gaga skali bagini, so siap skali mo on the way. To, nda pake lama ini kita so di halte bus, tepatnya halte bus Komsen Jati Asih Bekasi. Torang ada mo coba pertama kali nae ini jalur Transjakarta feeder Bekasi dari Cawang Sentral. Ini torang so di dalam bus Transjakarta, kong nda rasa malah ini torang so transit di halte Cawang Sentral mo arah ke Kuningan. Di bus torang da transit akang ini nyanda ada tampa dudu, jadi napa kita cuma da bagantong katu eh. Laju skali memang napa so di Kuningan torang, da turung di halte Kuningan, ada mo baku dapa deng kita pe ade. Sana dia so batunggu di seberang jalang sana. Jadi ta pe ade dalam rangka mo bacek de pe jalur transportasi dari rumah di Cibinong ke arah de pe calon kantor. Abis torang baku dapa di Kuningan, napa torang so di Monas. Oh dodo, laju skali kang. Torang da nae Transjakarta le tadi. Napa so sementara ja bamakang siang. Karna ini ceritanya torang ada mo pi bajalang di Monumen Nasional RI karna mo pi lia de pe pemandangan pe gaga skali kendoon di sana. Pe abis makang jo, nyanda lupa bayar katu no, napa torang so mo bajalang menuju ke arah Monumen Nasional, eh, Monumen Nasional lagi. Dari tadi kang kita bilang-bilang Monumen Nasional, padahal ta pe maksud Perpustakaan Nasional RI. Karna kendoon kalo Monas, oe ta, so pasti torang da pi bale-bale di sana, kurang da bale-bale, nintau so berapa kali sto torang da pi di Monas. Jadi kali ini torang mo skip dulu tu Monas, torang mo pi Perpustakaan RI dulu skarang ini. Sana dia de pe gedung, torang mo pi nae di paling atas sana yang ada de pe tulisan Perpustakaan Nasional itu. Tunggu ne, bauni sampe abis ne. Mo bapotong jalang dulu, kendoon torang musti laju-laju karna ini ja pake detik, nyanda sampe 1 menit kalo nda salah. Dua kali potong jalang, mar biar jo ada lampu mera, lampu ijo kwa to, jadi aman. Nah, napa torang so di muka Perpustakaan Nasional ini, so tinggal mo maso ka dalam. Ini so di de pe, apa ya ja bilang, pandopo. Ayo, torang maso jo ka dalam. Kita pe ade sebelumnya so pernah datang, jadi dia so ada de pe kartu, macam kartu anggota perpustakaan bagitu sto. Jadi lebe bae kalo yang baru pertama kali datang, beking jo dulu tu kartu itu ne. Karna kalo so ada tu kartu itu lebe gampang sih mo maso. Memang sto musti ada itu kartu kalo nda salah. Nah, ini de pe pintu kedua. Oh, dodo pe gaga skali kote ternyata di dalam sini, guys. Co ngoni lia kwa eh. Kalo yang suka-suka jo bafoto, aduh, memang banya tampa-tampa bafoto di sini. Ini torang so maso di dalam de pe gedung utama, so nyanda perlu balia yang laeng-laeng karna torang pe tujuan utama mo ka atas. Langsung jo ini torang ka lift, mar sebelumnya kita pe ade so pigi ba macam registrasi bagitu sto dulu di de pe petugas. Ada de pe petugas sebelum di lift ini di sebelah kanan. Kalo ngoni pertama kali datang, musti ka situ dulu ne. Lumayan lama batunggu ini lift karna torang mo pigi di lantai paling atas, lantai 24, for mo lia de pe pemandangan yang pe gaga skali. Di sini le tadi torang baku-baku dapa deng berapa rombongan, ada rombongan SD sto mungkin, TK, dorang macam ba, apa ya de pe nama kalo, ya, wisata-wisata pendidikan lah begitu. So lupa le kita de pe istilah. Eh, ini kong napa torang so sampe di atas, so buka pintu bagini, ya nah. Ngoni so lia to de pe pemandangan, astaga, pe gaga skali. Sana tu Monas dapa lia pe gaga skali, kong memang tegak lurus dari sini. Duh, gaga to, bagimana menurut ngoni? Kita so berapa kali da nae di Monas sana, cuma katu kan kalo di Monas, dia pe tampa di atas itu sempit dang, nyanda sama deng di sini pe luas bagini. Puas sih da kamari, karna katu de pe pemandangan memang sebagus itu dapa lia katu ni Jakarta di bawah to, de pe bangunan-bangunan. Kong napa dang dia tu tulisan tadi yang torang da lia dari bawah, Perpustakaan Nasional RI. Oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut ne. Dadah!